Today, I'll be showing you how to make fish mao soup with crab meat. It's an easy recipe as long you follow the instructions. Watch me do it. ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញរបៀបធ្វើស៊ុបកាពះត្រីជាមួយសាច់ក្តាមរូបមន្តនេះស្រួលធ្វើឲ្យទៅបងប្អូនធ្វើតាមខ្ញុំចាំមើលខ្ញុំធ្វើ Prepare the ingredients. រៀបចំគ្រឿងក្រៅ Fry fish mao 4 pieces. កាពះត្រី4ដុំ Soak in warm water for 2 hours in advance until they are softened enough for use. ត្រាំទឹកអ៊ុនមុន2ម៉ោងឲ្យវាទន់មុននឹងយកប្រើវា They should fully expand after 2 hours in water. បន្ទាប់2ម៉ោងវារីកធំ Rinse in cold water, squeeze out the water. Repeat for the second time before draining with a colander. លាងទឹកត្រជាក់ច្របាច់ទឹកចេញធ្វើ2ដងមុនដាក់កូនច្រែង Cut into strips. Line up the strips and begin cutting crosswise into small pieces. កាត់វែងៗហើយកាត់ទូចៗ Cook crab claw meat 1 pack. សាច់កញ្ញំក្តាមមួយកញ្ចប់ Let it thaw out or soak package in warm water. Fresh Dungeness crab can be used in place of frozen meat. ទុកវាលាយទឹកកកឬត្រាំទឹកអ៊ុនៗបើបងប្អូនមានក្តាមស្រស់ជំនួសក្តាមទឹកកកបាន Open the package and begin rinsing the crab meat in cold water twice before draining. ហើយចេញពីកញ្ចប់លាងទឹកត្រជាក់2ដងមុនដាក់កូនច្រែង 1 ginger. ខ្ញី1ដុំ Use a knife or a peeler to remove the outer skin. Next, wash and cut it into thin slices. យកកំបិតចិតឬកំបិតឈូសយកមកចិតសបកចេញបន្ទាប់ពីនឹងលាងទឹកកាត់ស្ដាងៗ 1/2 of chicken with bones. Wash and drain. មាន់មួយចំហៀងលាងទឹកដាក់ចូលកូនច្រែង Make the stock. ធ្វើទឹកស៊ុប Bring 12 cups of water to a boil in medium to high heat. ដាំទឹក12កែវចាំទឹកឲ្យពុះក្នុងក្តៅមកភ្ជុំទៅកម្ដៅពោះ Put the chicken and ginger all into the boiling water. ដាក់មាន់និងខ្ញីដាក់ចូលទឹកពុះទាំងអស់ Simmer on low for 40 minutes with the lid slightly askew. Cover the pot if you are using a strainer lid. ចំអិនកម្ដៅទាប40នាទីបិទគ្របកុំឲ្យជិតបើបងប្អូនមានឆ្នាំងគម្របប្រហោងបិទឲ្យជិតទៅ 15 minutes later. 15នាទីក្រោយមក If necessary, flip the chicken to the other side to cook meat evenly on both sides. ពេលចាំបាច់ត្រឡប់មាន់មកខាងទៀតដើម្បីឲ្យឆ្អិនល្អ 25 minutes later. 25នាទីក្រោយមក Cook
It's almost 35 minutes. 35 នាទីហើយបងប្អូន Remove the chicken and ginger from the pot. យកសាច់មាន់និងខ្ញីចេញពីឆ្នាំង Save the chicken for dinner. ទុកសាច់មាន់ញ៉ាំបាយពេលល្ងាច Skim off the fats on top of stock before adding a cup and a half of water. ដួសខ្លាញ់ចេញមុននឹងថែមទឹក1 កែវកន្លះ Cover the pot for a moment to bring it to a boil before adding the first ingredient. បិទគ្របមួយសន្ទុះចាំឲ្យទឹកពុះមុនដាក់គ្រឿងទី Reduce the heat from high to medium. Add in and stir fish meal. 1 បន្ថយកម្ដៅខ្ពស់មកកម្ដៅមកខ្ជុំដាក់កាពះត្រីចូលកូរវា Let it simmer for 5 minutes with the lid slightly askew. ចម្អិន 5 នាទីបិទគ្របកុំឲ្យជិត 5 minutes later. 5 នាទីក្រោយមក Once it boils, reduce the heat to low. Add the rest of the ingredients into the soup. បន្ទាប់ទឹកពុះបន្ថយកម្ដៅបន្ថែមគ្រឿងក្រៅចូល The final ingredients: សព្វគ្រឿងចុងក្រោយ 1 teaspoon of salt, អំបិល 1 ស្លាបព្រាកាហ្វេ 2 tablespoons of chicken soup base with no MSG, ស៊ុបមាន់ 2 ស្លាបព្រាអត់មានប៊ីចេង 1 teaspoon of sugar, ស្ករស 1 ស្លាបព្រាកាហ្វេ 4 teaspoons of fish sauce, ទឹកត្រី 4 ស្លាបព្រាកាហ្វេ 2 tablespoons of sesame oil, ខ្លាញ់ល្ង 2 ស្លាបព្រា 3 tablespoons of corn starch, ម្សៅឆា 3 ស្លាបព្រា 3 eggs. Use the egg whites or with the yolks. ពងមាន់ 3 គ្រាប់យកអសក៏បាន ចំពោះខ្ញុំយកទាំងសទាំងក្រហម Add salt. ដាក់អំបិល Add sugar. ដាក់ស្ករស Add chicken soup base. ដាក់ស៊ុបមាន់ Add crab claw meat. ដាក់សាច់ក្តាម Add fish sauce. ដាក់ទឹកត្រី Bring the soup to a boil before adding in the cornstarch and eggs. ចាំឲ្យពុះមុនដាក់ម្សៅឆានិងពងទា Mix 3 tablespoons of cold water to cornstarch. Begin stirring until it becomes a smooth paste. ដាក់ទឹកត្រជាក់ 3 ស្លាបព្រាកូរវាជាមួយម្សៅឆា Beat the egg whites and yolks until they are combined. បាយពងទាសក្រហមឲ្យចូលគ្នា Add the cornstarch slurry to thicken the soup. ដាក់ម្សៅឆាចូលដើម្បីឲ្យទឹកស៊ុបខាប់ Pour in the eggs. Stir until the eggs reappear. ចាក់ពងទាចូលកូរវាឲ្យអណ្ដែតពងទាចេញមក Finally, add the sesame oil. ឥឡូវដាក់ខ្លាញ់ល្ងចូល
It tastes so good. ស៊ុបមានរសជាតិឆ្ងាញ់ណាស់បងប្អូន Cook for 2 more minutes, then turn off the heat. ចម្អិន2នាទីហើយបិទភ្លើង Crab and fish mao soup is ready to serve. Now you can make it whenever you are craving for it. Thank you so much for dropping by. See you in the next episode. ស៊ុបក្តាមរួចរាល់អស់ហើយបងប្អូនបើបងប្អូនឃ្លានអាចធ្វើញ៉ាំបានអរគុណជាច្រើនដែលមកទស្សនាជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត